Oh, ka-out lang yung dada. Halika, Oris boy. Umambon. Umambon. Halika. Oh, naka-ready na yung ano nyo dito. Higaan, tsaka yung bahay-bahay. Ayun po, dito mo na ilagay. Yung... Lumakasulong. Basta yun. Oo, yung higaan niya. Lipat natin to. Ano dyan, umaabot na ito. Ito, Oris boy, kakain tayo. Asan sila puti? Puti! Psst! Puti! Ha? Ito ka, naambon, dali! Ayan o, naambon o. Lika! Beauty! Nandun na Si Beauty. Puti! Dito na. Mami Cutie, dali! Oh, dito tayo, dali. Maambon. Dito na! Oo. Ayun o, basa na yung payong. Dali na, dito tayo. Nako, Wero, napunta ka niyan. Silong na, silong, pasilong. Ah.